Les mo dir osi ki nou met sir pie le Citizen Support Unit, CSU. Pou boukou kiksoz, me ikonpri la osi, kot kapav raport bann ka de violans. E mo'nn sey osi, mo'nn dir bann ofisie, mo ti a kontan kone konbien ka inn raporte. Depi 2017, finn ena anviron enn santenn de ka de bann problem ki lie a laviolans ki finn raporte e finn met an plas enn sistem pou ki nou kapav gagn osi bann releve de tou bann aksion ki finn pran. Mo kapav asir zot, dan tou sa bann ka ki raporte la, finn ena enn swivi ki finn fer par bann ofisie pou asire ki ena aksion ki pe pran, e sirtou, sirtou dan bann dele le pli kour posib. Mo konsian osi ki finn ena kelke konplint, parski li bon nou dir li, finn ena kelke konplint konsernan inaksion oubien kot ena sertin ofisie de sertin institision pa finn pran bann mezir dan le pli bref dele. Se poukwa nou pou institie enn komite, seki nou pou apel Domestic Violence Review Committee, pou nou kapav revwar le sirkonstans de tou bann ka kot finn ena bann mankman, kot finn ena bann fay, e kot pa finn donn lasistans imedia. Parski nou bizin pa zis ki nou pran tel mezir, nou met tel lalwa, nou ena tel institision, nou ena tel kolaborasion. Nou bizin veye a seki li efikas, li pe marse. E mo bizin dir, mo salie tou sa bann ofisie, dan boukou de ka, li pe donn rezilta. Me dan sertin ka, kot li pa finn donn rezilta, parski si finn ena bann mankman, be lerla nou bizin kapav tir leson e rektifie. Donk, kont lor nou, pa pou